Калимназаров Такер Армеденович. Мен 1990 жылдан бастап сот сараптама саласында жұмыс істеймін. Жоғарыда квалификационный категориям бар. 30 жыл маман істеп келіп жатырмын. Көп жылдар 27 жыл Алматыда қалалық сараптама, сот медицина сараптамасы істедім. Оны 9 жылында сол директордың сараптама жөнінде орынбасары болып жұмыс істедім. Енді көп жылдарда осы мен күрделі бөлімдерді істедім. Күрделі сараптамаларын жасап, соңғы председатель болып келгем. Осы істеп жатқан. Қазір 3 жыл болды, 4 жылға кетті. Мен республикалық сот сараптама палатасында істеймін. Алматы бойынша филиалдікі медицина жөнінде орынбасары болып жұмыс істеймін. Лицензиям бар, сот медицина сараптамасы жүргізетінге. Енді тақырыбымызға көшейік, онда бүгін Қабденов Айдар туралы сіз біраз ақпараттарды көріп кеттіңіз бе? Иә, мен бұл іс бойынша мен де өзім маман ретінде маман ретінде қорытындыны берген. Бұл өткізген сот медицина сараптамаларының бәрімен танысып шыққан, бәрін жақсы білемін. Осы мәселе туралы, медициналық сараптама туралы біраз өзіңіз ақпаратын бере кетесіз бе? Болған оқиға. Айтып берейін, сараптаманың біріншісі, жағдай болғаннан кейін, январда болған болса, апрельде өткізгенде, сол Балабек деген курсанттар больницаға түсіп, сол жерде емдеп шыққаны сол қалған құжаттармен жасалған ғой. Сол құжаттарын зерттеген кезде, сол медициналық құжаттың медкарта дейді, история болезни. Оның бір жерінде врачтардікі сол Балабектің мойын жағында жарақаттың барлығын ешкім жазбайды. Жарақат жоқ. Айта берейін ба? Айта берейін, жалғастыра беріңіз. Так, в общем, я полностью изучил медицинские данные, медицинские документы из истории болезни. Вот Балабек, когда он после этого события якобы был госпитализирован в медицинское учреждение. И при этом ни одним врачом, ни в одном диагнозе у Балабека каких-либо повреждений или следов сдавления органов шеи не было. Через 3 месяца проводится, то есть в апреле проводится судебно-медицинская экспертиза, как бы она по медицинским документам проводится. Нигде никаких повреждений эксперт также не установил. Он в своем заключении об этом указал. Он также осматривал, я так понял, этого Балабека. В нем тоже никаких следов не осталось о том, что когда-то у него якобы было сдавление шеи. Но, тем не менее, эксперт, конечно, в данном случае полностью в вероятной форме, гипотезами, то есть исходя из поставленных вопросов, он указывает о якобы возможности факта прерванной механизма асфиксии. То есть это прерванная судебная медицина говорит, когда сдавливается шея, но она по каким-то обстоятельствам до конца не доводится, ну, не произошло, допустим, закономерные последствия, то есть наступление смерти, прервалось. Но при этом обязательно должны быть какие-то судебно-медицинские критерии, то есть объективные следы сдавления шеи. Тут особо сложного ничего нет в этой экспертизе. Но раз никаких следов сдавления шеи нет, эксперт, конечно, должен был дать, что не представляется возможным установить какие-либо следы или последствия о якобы факте сдавления органов шеи. Енді сіз қалай ойлайсыз, неге осы жаңағы медициналық сараптаманың шешіміне қарамай, осы істің ары қарай қозғалып кеткеніне не себеп деп ойлайсыз? Бір өзіңіздің ойыңызды қысқартып. Онда өзім пікірім айтсам, в данном случае, конечно, не үшін олай істеді, мен оны айта алмаймын, не үшін істеген. Но ни в одной экспертизе, даже после этой
первой медицинской экспертизы проводили медико-криминалистическую экспертизу. Но там вообще тоже только гипотезы строятся. То есть эксперты указывают, что никаких судебно-медицинских критериев о травме органов шеи нету, но при этом, ну, грубо говоря, фантазируются остальные. Это могло быть так, не могло. То есть, чтобы говорить о том, как событие происходило, мы должны знать, что было ли это событие или нет. В данном случае никаких подтверждений объективных этого события нету. Все только со слов Балабека пишет. Только с его слов. Извините, вот я 30 лет работаю в этой сфере. Я никогда не видел, чтобы вот такие обстоятельства были. Да, были очень много случаев суицида. Бывало, что да, срезали с петли, но они оттуда поступают напрямую в реанимацию. Дело в том, что быстрое сдавление шеи под тяжестью тела, оно влечет нарушение мозгового кровообращения. Попутно происходит нервно-рефлекторное раздражение нервов, остановка сердца происходит, понимаете? Это не только отсутствие доступа к кислороду, а также реакция организма нервно-рефлекторная. То есть моментально сердце может остановиться, мозговая кома, как обычно, наступает. И тяжелые последствия бывают, потому что мозг повреждается. В данном случае никаких этих таковых проявлений нет. Ну, еще, извините, это даже смешно звучит, осиплость голоса, голос пропал. А с чего он пропал, если снаружи никаких следов травмы шеи нету, сдавления шеи нету, а при этом у него, что повредились связки гортани, голосовые связки повредились, это все, конечно, огромное сомнение вызывает вообще в самом факте этого события. И потом в истории болезни, если обратить внимание, там пишет, что якобы он вешался на батарею, а потом получается чуть ли не гордину. В общем, противоречий очень много. И со стороны экспертиз ни одного объективного момента, который хоть бы как-то указывал в какой-то степени, не имеется.